ngasi nungdairam tongan tongan base phong singdagi maruoiba pauksi singdagi maruoiba content lakhocharaga mayam da share tawjage ahan bada sieng yen bada misang mikhai nai haiduna irang thokre by election gi result lakthokiba hek nungan baga wangjing da ejena napsagi sing yen bada misang mikhai nai na yeli haibagi irang amuk thokre thaudu asing asi wangjing tenta kendra gi polling number 34/13 gi wangjing lamding municipal council ward number 4 moirang them lairaki area da sieng loba saluba singa agent ki marakta thokibani haidi thaudu asigi matangda wangjing da ngasi paumi singa unaba amada laisang them usharani kobi amana haikibada polling number 34/13 gi agent sing da napsagi yeliba sieng lawranaba miyamda khangalakpadagi mathang lawbu chatnaki matamda ward number 4 moirang them lairaki agena BJP gi midana sieng kg 10 free da piba aduga INC gi mi singdana lupa ahum da sieng kg manga piram khi hairianasu pauksiesna makhatana phungdorakli atopa pawamanamu MU gi Manipuri Department Solution Kre admission test amu hana pangthokodabani SSUM Manipur University na handak ahanba MA Manipuri tamnaba pangthokiba admission test mawong maril tadaba thawong sathaki haiduna Socialist Student Union of Manipur SSUM na ngasi MU gi Manipuri Department gi SOD gi ka amadi department asigi main entrance ka loinana BC gi ka Solution Kre SSUM General Secretary Bhusan Longjam na hai tha asigi anida Manipuri Department gi pangthokiba admission test yamna lujadaba mawong maril tadaba thawong kya sathaki haibasi SSUM na khangma ngamle exam schedule dagi pung amarom hena son tharaba matungda question yenduna admission test adu pangthokibane central gi makhara ladiba Manipur University asida asigumlaba aranba thawong sing satharakpa haibasi Manipur gi oina yamna lebak thiningai oiba masak amani asigumba thawong asigi mayokta ekoi khudingmakna matam sana thengna hoba sumi maramaduna pangthokiba exam adu hayeng phawgi manungda anauba schedule semduna athuba matamda amu hanna admission test pangthokadabane mamang thakta hiram asigi matangda amon akai asigi matangda sengdorangnaba SSUM na BC in charge register amadi Manipur Department gi HDO ga wari sanakiba laikre adobo makhoina mawong tadaba thawong sing adu losinanaba honarakpadagi khongthang asi sangsinbani Kariguma exam asi niyam sumna amuk hana pangthoknaba honadrabadi masidagi hena kanba khongjang kya sangsinanaba sem saragani haikhian su pauksisna makhatana phungdorakli atopa pawa manamu Prime Minister na Manipur State BJP da apen phongkhre Bihar da NDA na amuk power pairagani thasigi tareta Manipur gi tongan ba kendra marigi mirak ki mikhal pangthokhibada BJP gi mirepna kendra ahum saitu wangoi wangjing tentha mai pakhi masigi mamang Chuchampur district ki singhat kendra gi marak ki mikhal pangthokadabadu BJP gi mirep ki mayokta lamba tawkiba candidate adu withdraw tawkibadagi BJP mirepna mai paktuna kendra manga gi marak ki mikhalda BJP na kendra marida sauna mai pakhibaduda Pradhan Mantri na Manipur State BJP da apenba phongkhre Pradhan Mantri na sit mangagi maraki mikhalda BJP na sit marida mai pakpa asi prajasina sakwa tharangi thabakta mai onchinduna mapung phaba adhikar adu sinakibani haikhenasu pauksiyesina phungdorakli yamna ngakningai oiba paw mana NSNIM na makhoi gi mingda sel khongkatpa ama pharaga imung manungda khusinakre Imphal Ziri lambida sathok chasin tawriba gari singdagi NSNIM gi ming sijinaduna sel khongkatpa miyoy ama IM na pharba matung imung manungda sinakre pharaba imung manungda sinakiba adudi Bisorjit Chongtham Seikun gomdoi apokpa lekhidraba Bedia Chongtham Teksam Mamang Lekai Khongjomdagini maha kapuna sel khongkatpa yawba Irengbam Sunil Mitei Seikun thraga manga Irengbam Awang Maning Lekai dagi amadi nanthokduna senkre makhoi ani October 22 da IM gi ming sijinaduna Samphal Zeri lambida lakpa truck singdagi tax khongatle haina khangbadagi lalholup asina pharaba matung asi Tamenglong district headquarter da imung manunggi miyoi sing kauraga sinakibane pharaba Bisorjit Chongthamna masagi maral yazaduna tungda sigumba thawong asi amu hana tawjararoi haijabada party na mahakpung akpibagidama thagatpa phongdokladuna matungna sigumba lauraga mullaga sagane habi wakhal amu hana tawjararoi mahak nanthokduna senkiba Sunilna tawksi herakpagi tawkhibani haiki IM gi wangang roi amana phongdorakpada mahak ahakpa serak piramba yabani adubo tungda tawjararoi haina masana maral
अतोप पाव अमना मो इरंग थोंग अमुक हना टेक्तुना तुरेल दा तसिनख्रे था असिगी अमदा रेलवेगी सेमगलिबा असिगी लैंगोय पुबा ट्रक अमा इरंग तुरेल दा तासिनबदगी लानबा यादना लैरिबा अदु टेक्नोपालगी Valley Bridge ki masak sing lauduna semjilakhiba adu ngasi ayuk pung 13 rom tabada nakal amagi saruk tektuna turelda tasinkre hairi thong asi thasigi 13 da ningol sakobo mamangna loina ba tawrambani ngasi tektuna tasinkhiba thongi saruk amu singkhatuna sembagi thabak hokre hairi amaromda ngasi CPI gi secretary L Sutil Kumar na pamising unabada phongdokhibada thongi haujiki phibam yenglaga RCC gi thong oina sananaba lengakta taksinkhre haina sumakhatana phongdorokli atopa paw manam ADC gi mikal pangthoknaba cabinet na yakhre Autonomous District Council ADC mikal pangthoknaba cabinet na ayaba pikhre ngarang pangthokiba cabinet miphamna ADC gi mikal asi November tha phawbagi manungda loisinduna election pangthoknaba ayaba pikhibani hairi ADC gi mikal pangthok piu haina singi tongan ba lup kya na changsilakpa khongjang gi manung sana minister na share lauduna ngarang pangthokiba miphamda mikal asi pangthoknaba ayaba pikhibani so hairi opa paw manamo council gi chairman na ma ki masanupi yauna miyoi kuntra lana thabak hapsinkhre chief minister gi athuba miyeng changpham thokle Manipur gi oina higher education gi khwaidigi maru oiba ama oiriba autonomous body ama oiriba Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem gi Chairman oiriba Dr. Lamaba Mahendra Singhana maki masanupi yauna niyam lana council asida miyoi kuntra rom thabak hapsile aranba thawong asigi matang Manipur gi Chief Minister N Beren amadi Education Minister S Rajan gi athubada miyeng sangpham thokle lana miyoi kuntra rom thabak hapsinkhre haibisigi matang manung hutna thijinabagi damakta Kangpokpi district ki Modbung Bazar SBI Bank manakta leiba Semilen Haubum Koba Miwe Amanasu Hokiba Mamang Tha October Kungatreta Manipur gi Chief Minister da Ayiba Wakachiro ama Pishinba Lairabani Hanasu Makatarakli Marak Thana headline oina mayamda siang tang tawjaramge Supreme Court na disinfection tunnel sizinaba thingkhrabasu Manipur da park sana sizinnarakpada Manipur sakarna kuma yengbagum yengduna laithokle hanasu phungdorakli loisilakpoina content amana hangdoklubadagi oja marfu positive oire numit kharani gi mamang Andhra Pradesh ti school sing hangdoktuna lairik tambiba haurubadagi oja sanipan ga maudraga taret amadi mahairoi sangwa ga humdraga manga COVID-19 na positive oibagi thaudok thokhraba matungda Uttarakhand su school hangdoktuna lairik tambiba haurubadagi oja marfu COVID-19 test tawbada positive oikhre Uttarakhand gi Gahawal district ki manungda laiba school khara hangdoktuna class 10 amadi 12 ki class hauki maduda school kungo humdoi gi oja marfu COVID-19 test tawbada positive oikhi masigi matungda school singadu numit mangani Tingjinduna haujik sanitization tawbagi thabak sathari masigi matungda Haryana gi Narawana da 9 digi 12 phawba leiba government school sing November 2 digi hangdoktuna haujik lairik tambagi thabak sathari Himachal Pradesh ta school hangdoktuna lairik tambiba haubadagi oja nifu COVID-19 na positive oire maduga Mizoram dana mahairoi mapan positive oiba thengnare hairi Sera sida Arunachal government ki makhada lebe school sing November 13 tagi Goa gi na November 18 Maharashtra gi na November 19 school sing hangdoktuna lairik tambiba haunabagi phirep laukhre state sing asida natana Assam Tripura Uttar Pradesh amadi Bihar state sing su school hangdoktuna lairik tambiba haugadawri hanasu pauksi isna makhathana phungdor dugu mayam losilakpoina hajiki oina ti pauksi matang sai losinjarage oren sunge soidana pung 8 natra 8 makai dai da atopa maru oiba pausin huwa charaga update pijaraken thank you